Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа ируакын ҳтәыла ахада иалхрақәа рыҿҳәара нанҳәамзахь анаскьагара. Адепутатцәа ари азҵаара рыӡбеит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Зыбжьы зҭиз 30-ҩык адепутатцәа рахьтә 25-ҩык алхрақәа лаҵарамза 21 аҟынтәи нанҳәамза 25 рахь аигаразы рыбжьы рҭиит. На очередном заседании сессии парламента был рассмотрен представленный президентом проект конституционного закона о внесении изменений в закон о выборах президента. Данный проект конституционного закона предусматривал изменение крайних сроков проведения выборов президента. По действующей редакции конституционного закона было предусмотрено, что выборы проводятся не ранее, чем за 3 месяца до истечения срока полномочий президента и не позднее, чем за 2 месяца до истечения срока полномочий президента. Принята же парламентом новая редакция части первой статьи 6 предусматривает, что выборы президента могут быть проведены не позднее, чем за 1 месяц до истечения срока полномочий. Как известно, срок полномочий действующего президента истекает 25 сентября 2019 года, и крайней датой проведения выборов является 25 августа 2019 года. За данное решение проголосовало 25 депутатов, четыре депутата проголосовало против. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, аӡбамҭа рыдыркылаанӡа адепутатцәа азҵаара акыраамҭа ишахцәажәоз. Асессиа аилатәара иалахәыз иргәалаиршәеит ари азҵаара зцәырҵыз аоппозициа раԥхьагыла Аслан Бжьаниа игәамбзиара иахҟьаны шакәу. Атәыла ахада иалхрақәа рзы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагалатәын ҳәа азгәеиҭеит Валери Кәарҷиа. Апроект аԥсахра алагаларазы Жәлар Реизара адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵахьан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Из-за уважения к президентской инициативе и к части нашего народа, которым были внушены, что перенос выборов является главным, что может спасти наш народ, я решил голосовать за данный проект. Точно так же поступили подавляющее большинство наших депутатов. Сегодня решением парламента выборы перенесены на 25 августа 2019 года. Аилатәараҿы анаҩстәи зҵаараны иқәгылан ауаажәларраҿы акыр аимак-аиҿак зхылҿиаахьоу ачынуаа рхашәала ашәҟәы аҭагаларазы азакәан апроект. Уи дазааҭгылеит аусутә гәыԥ ахантәаҩы адепутат Асҭамыр Лагәуа. Ари азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адкылара иазыхиоуп ҳәа азиԥхьаӡеит. Иара аусура иалагароуп ажьырныҳәа 1, 2020 шықәса инаркны, иҳәеит Асҭамыр Лагәуа. Проведены не одни слушания, не одни комитетские заседания и в стенах парламента, и в обществе, и везде мы об этом говорили. По-моему, были внесены существенные, значит, поправки в закон, и, на мой взгляд, он готов к тому, чтобы наш парламент его сегодня принял. Я знаю, что есть в парламенте мнение, суждение о том, что нам нужен закон о государственной службе. Вот прежде чем сейчас просить вас поддержать данный законопроект, хотел бы предложить, чтобы этот закон вступил в силу 1 января 2020 года, а до этого мы бы вместе с вами рассмотрели закон о государственной службе. Прошу поддержать во втором и окончательном чтении данный проект закона. Сегодня принять этот закон, а уже впоследствии, наверняка, параллельно с принятием законом о госслужбе и параллельно с тем, как начнет работать сам закон и реализовываться, скорее всего, в него придется вносить изменения, да? Ну, что и происходит с другими законами. Я думаю, это неплохой шаг со стороны парламента и неплохой жест в отношении нашего народа, который давно ждет принятия этого закона. Ари азҵаараҿы адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, иҟалеит Асҭамыр Лагәуа иқәшаҳаҭхазгьы. Адепутат Натали Смыр лакәзар, илҳәеит ари азакәан апроект адкылара шзаацәоу асессиа аилатәара аԥхьарақәа ԥшьба рҿы иахәаԥшырц шахәҭоу. Мы, правда, достаточно долго над ним работаем, достаточно долго и скрупулезно к нему подходим. Но, на мой взгляд, не понимая финансовую подоплеку этого закона, мы говорим о том, что мы принимаем закон, который будем их же, вот, за коррупцию будем наказывать. Тогда как мы будем его наказывать, если мы не понимаем, что в основе будет лежать, друзья? Более того, еще один момент хочу сказать. Давайте не ставить телегу впереди лошади. Слушайте, у нас до конца года есть время. Тем более у нас есть возможность озадачиться законом о госслужбе. Но, друзья, если мы сядем, поработаем, я думаю, это будет очень, с точки зрения принятия данного закона, плодотворно. Зато мы четко все поставим точки над «и». Аҵыхәтәаны адепутатцәа рыбжьы рҭеит Натали Смыр ирыдылгалаз азакәан апроект асессиа аԥхьарақәа ԥшьба рҿы иахәаԥшырц азы. Аилатәара амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз анаҩстәи азҵаара азкын 2010 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект адкылара. Апроект азааҭгылеит Аԥсны афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. 2010 шықәсазы ареспубликатә биуџьет нагӡоуп 95% инарыцны рыла. Фактла ареспубликатә биуџьет ихатәы хашәаланы иҭалеит 7 миллиардки 200 миллион мааҭ, планла 7 миллиардки 521 миллион мааҭ ахьарбаз. Аныхтә акәзар, планла иарбаз 7 миллиардки 791 миллион ахаҭыԥан, инагӡан 6 миллиардки 773 миллион мааҭ рыла. Абас ала, 2017 шықәсаз еиԥш, 2010 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахашәала анагӡара 320 миллион мааҭ агуп. Аныхтә акәзар, миллиардк еиҳаны аԥара ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иныхӡам. Неисполнение расходной части связано с остатком средств российской финансовой помощи. То есть это уже традиционно, да, у нас получается и в этом году. Переходящих остатков было, значит, 665 миллионов рублей. Неисполнение не связано с недополучением денег, да, то есть российская финансовая помощь, она пришла, но в силу тех или иных обстоятельств, объективных, субъективных и так далее, исполнение не произошло. Аҵыхәтәаны ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Ари аилатәараҿы иара убас адепутатцәа рыхәаԥшраны иҟан аҳәынҭқарратә фондқәа фба рбиуџьет анагӡашьа. Аха арҭ азҵаарақәа иааиуа аилатәараҿы иахәаԥшырц рыӡбеит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.